está muy, muy mal. Hoy he venido a esta balsa de aquí. Bueno, aquí hay bastantes escondites como esta madera, por ejemplo, que se pueden meter en cualquier lado. Y hay que mirar muy bien porque se meten debajo de las piedras o por cualquier parte. Vamos a ver en situ de aquí. Hay algo. ¿Hay algo? Hostia, Sí. Hay algo. ¡Oh! Hostia, un lagarto, bro. Lagarto. Un lagarto bético. Hostia, está fatal, tío. Qué locura. Pobrecito, tío, está muy, muy mal. Mira la cola como la tiene. Uf, menos mal que hemos llegado a tiempo porque si no, a esto no le queda mucho tiempo aquí. Bueno, chicos, vamos a soltarlo ya y que tenga una vida lo más feliz que pueda. Por lo menos tiene energía. Por lo menos.